Hello everyone, joto je mlor phai phela Chorkhi channel nuh ya baluh nang na. Tini wo khe ang Aadhaar skang phuh snammo brekhe chung online dei khe chung nuhphi mai nai, abo Aadhaar number brekhe chung nai nai, abo ni mano khe chung nai nai. Nai nai khe poila wo bo Chrome browser nai, bo Chrome browser wo hah ye bo UIDAI no khe nai, boro UIDAI no khe nai. Bo UIDAI no khe chung bo UIDAI no khe nai. Boro wo chung chi bo UIDAI no khe nai. Boro khe bo khe tola wo chung scroll down khe nai, tola scroll down khe Aadhaar card no, bo Aadhaar card do. Khe boro khe verify and Aadhaar service. Nai bo verify and Aadhaar service no boro click khe nai. Boro verify and Aadhaar service. Boro khe Aadhaar number se nang nai. Je ja manoi jama pho Aadhaar number se boro nang ba. Aadhaar number boro taoh wo, Aadhaar number boro wo se nai, o ang Aadhaar number se nai. Aadhaar number se ta khe boro khe captcha code nang nai, bo captcha code. Bo 7153 boro wo, 7153 boro stop, stop se nai, step, step se nai. Taoh ang boro wo. Boro process to verify. Boro, khe boro, khe bo khe phainai, boro khe mobile number, bo mobile number no nai. Khe boro skang phuh wo chung Aadhaar skang phuh wo boro number tuising ya. Phainai bo Aadhaar number, bo Aadhaar bangla, bo Aadhaar bangla number tuising ya khe boro nai. Bo last wo boro wo +91 nai. Bo suh no ang khe bo ang aini laptop kroi rao ye bo ang laptop no phai ye ang bini laptop ang khe bai ang khe aini Aadhaar, aini Aadhaar skang phuh ang Aadhaar skang phuh wo number se tuising tuising ya abo nai ye nai. Online dei khe nai ra di abo hing ye ang naiphai jam se being Aadhaar no rkhe khe ye aini bo laptop bo kroi baoh ye Aadhaar Jacob ni laptop use khe ye bo no aini channel wo tui khaohmaimo hing ye ang kláima khe khema se. Hing khe joto brouh bo aini channel siya kho ma tong khe subscribe bai like khe ring ye.